Við ætlum sérst að taka dæmi fjögur og hérna lýsingin write a program that asks the user to type 10 integers of an array and an integer value vav. The program must search if the value vav exists in the array and must remove the first occurrence of vav, shifting each following element left and adding a zero at the end of the array. The program must then write the final array. Sko, ef við aðeins hérna sjá, ekki með textpad hérna, nei notepad, já sko, hvað erum við að fara að gera? Notandinn á að slá inn semst einhverja tíu tölur segjum til dæmis hérna 2, 6, 7, 3, 9, 12, 4, 33, hvað komið margar? 8, 14 og 17. Svo segir endan integer value of. Það líka einhver integer gildi sem slegið inn og segjum að það sé talan 6. The program must search if the value of exists in the array and must remove the first occurrence of of. Var 6 með? Já. Sem sagði þá að fjarlægja fyrsta gildi úr fylkinu sem jafnt þessu gildi sem ég slæði inn hér og shifting each following element left hvað áttu með því? Færaðu já, til vinstri eins og það orða þar að segja þetta fylki sem leit svona út ég á að fjarlægja þetta stak þessa sexu fjarlægjana skipta öllu til vinstri en þá eitt stak á endanum sem ófyllt og þá segir adding a zero at the end of the array það að segja svona ekki þetta það sem á að gera hvað var meira? The program must then write the final array já, bara skrifa hann út töff vandamál allavega erfiðar en það sem við sáum hana fyrst og þá alltaf eins og þú veist maður stendur fyrir fram fyrir einhverjum vandamáli, hvað á maður að gera? Brjóta það niður, brjóta vandamálin niður. Hvernig getum við brotið þetta vandamál niður? Hvað væri hver eru svona hlutverkefnin í þessu? Búa til fylki, já, lýsa því yfir sem við þá getum gert í meinfalli, er það ekki? Taka móti gögnunum það hljómar eins og eitt fall til dæmis taka móti gögnunum svo það var sko bæðir endar að taka móti sko þessum gögnum sem að koma hér inn í fylkið og svo líka að taka móti þessari tölu sem við erum að fara að leita að þessari. Gæti þess að vera með það í tveimur föllum það er því að muniði sko þegar maður búti fall þá svo mikilvægt að falli hafi skýrt hlutverk það að lesin í fylki ákveðið hlutverk Það að taka við einhverju tölu sem að við erum að fara að leita, það líka eitthvað ákveða hlutur. Þannig að eðlilegt að það séu kannski tvöfall. Ok, hvað meira? Ef við sjáum lýsinguna. Já, hér segir, sko, the program is search. Það að bendir á að það væri gott að vera með fall sem sér leit. Ekki? Leitar að gildinu, þessu gildi vaff hérna. Og svo stendur hér and must remove. Það ekki þá eitthvað annað hlutverk? Það leit og hérna, fjarlæging ekki það sama. Þannig að þetta hljómar í mínum huga eins og tvennt ólíkt sem ætti þá að vera í tveimum mismöndu föllum. Shifting each following element left. Spurning hvort að það ætti að vera í sérfalli. Í svona fyrsta sem ég hugsa að þetta hér, allt saman, remove the first occurrence of vav, shifting each following element left and adding a zero at the end ég sé ein og sama aðgerð það sé eitt og sama fallið og ég væri hægt að brjóta það upp kannski, við sjáum það kannski hvort okkur finnst ástæða til að gera það á eftir og svo á lokum the program must then write the final array það þá það ekki alveg sér verkefni þannig að þannig erum við komin með Já.
örgulega 20. Við erum sérst að koma með það ekki fall sem lesin tölutnar í fylki fall sem lesin þessar tölu sem á leitað fall sem að leitar síðan að tölunni fall sem að fjallægir og gerir þetta shift og fall sem að skrifar út þetta að minnst kosti 5 ekki. Það var fallið sem lesin þessar tölu sem á leitað þannig að Við erum strax svona búin að sjá fyrir okkur hvernig við getum brotið þetta niður og nú bara snýst þetta að skrifa forritið. Búin til nýtt brotið þetta. Þetta getum við sagt bara heiti hérna fylki... leita og svo laus svona ok fyrsta var sem sagt að lesa inn þannig við gætum strax lísti yfir því lísti hérna því falli yfir hér það var sem sagt að lesa inn ákveðin fjölda af tölum hvað var í lýsingunni 10 var ekki þarna sjáum við strax þetta ekki ef við erum með töluna 10 þá verður þetta sama vorum að tala um áðan konstant þannig að við þurfum hérna konstant konstint hvað er maður bara max eins og við gerðum áðan 10 eða þetta byrja á þessu nú, svo þurfum við þetta fall og hvað er að kalla svona fall sem les inn Get input, ok. Hvert tægið á þetta fall að skila einhver af sér? Já, en hvernig skilum við af okkur arri? Við höfum það sem lepp. Við vorum að tala um það áðan. Við getum senda inn sem viðfang. Allt þetta eins og kolba referens. Þá mun fallið sjáum að breyta þessu fyrir okkur. Þannig að við getum sagt þetta sé void fall sem heitir get input það tekur inn eitthvað array hvað maður bara a hér svona og þetta vorum við að tala um áðan við segjum ekki hver stærðin þegar við erum að lýsa yfir leppnum sjálfum og jafnvel sko ok, byrjum að gera þetta bara svona gerum þetta bara svona fyrst að við ætlum að ekki senda neina stærð hérna inn bara svona sjáum hvort það gengur hjá okkur þá getum við prófa að útfæra þetta og þetta á sérst að lesa 10 stök inn í þetta fylki hvernig fyrir við að því forlykja þetta bara nákvæmlega eins og við gerðum áðan ekki. For int i saman sem 0 i minna en max, já i plus plus lesum inn í hvað a af i svona og takkið eftir fylkið kemur inn hérna og það sendur raunverulega bendir á fyrsta stakið það það sem gerist og fallið setur inn í þetta fylki sem þýðir það að sá sem kallaði hann mun sjá breytinguna það verið að krukka í þeim minnisólum það verið að skrifa inn í þessi minnisól hérna gildin sem verið að lesa af líklaborði ok og þá segir okkur að við þurfum hér að kalla á þetta falla okkar get input Þannig ég vil kalla hér á get input og ég þarf að kalla á það með einhverju fylki, ekki satt? Hvernig fer ég að því? Já, ég þarf að lýsa því fylkinu yfir. Þannig að hérna þarf ég að hafa int. Já.
Hérna þarf ég að hafa eint og nú ætla ég að kalla þetta bara arr til dæmis af stærðinni max er það ekki. Svona. Og þá ætla ég að kalla á get input fallið með arr, með fylkinu. Svo getur við kalla á get input fallið með einhver öðru fylki? Ég gæti gert það með einhver öðru fylki en eins og ég búin að útfæra þetta núna þá stærðin alltaf föst í 10. Það væri mögulega að gera eins og í bókinni að senda hérna int size með og hlaupa alltaf upp í size. Það væri líka hægt. Þið geti haft það þannig, ég ætla að hafa þetta bara aðeins til að einfalda þetta, hafa þetta svona núna. Ok, þá erum við búið með fyrsta hlutverkefnið og þegar maður er að skrifa svona forrit og þá ágætt að gera þetta svona það sem kallað í bókinni stepwise refinement skrifa þetta svona smám saman það svona stigvaxandi þróun það sem við vissum líka og var eitt af hlutverkunum það var að skrifa út fylkið í lokin þannig getið þess að byrja að gera það líka eða ekki, ég getið sagt hérna void write eitthvað result eða write já, result við ætla að senda líka fylkið inn þar og þá getur útfarta beint sem reynda glettilega líkt þessu get input það ekki write result hvað þarf að gera? Breyta síðan í síðan og segjum kannski, ég vil ætla hafa hérna endline hérna, ætla sjá þetta sko í eitt stakk í hverju línu Nú ég búin að útfæra það ekki tvö af þessum fimm hlut markmiðum og þá væri eðlilegt og þá hérna eðlilegt að prófa þetta stærs það ekki, stærs að fara að skrifa alla lausnina og fara svo að þýða þá mjög góð leið að nota það sem heitir stigvaxandi þróun ég skrifa einhverja búta og testa þá raunverulega stærs þannig að ég ætti að geta að prófa þetta stærs núna það ekki Hérna. Og þegar maður að testa þá einmitt eins og ég lenti í áðan þá náttúrulega kannski ekkit voða þægilegt að þurfa að slá inn alltaf 10 tölur þannig að nú ætla ég aðeins að bara meðan ég að testa þetta hafa þetta bara 5 bild upp á nýtt keiri 4, 6, 2, 9, 5 og ekkit gerist ég fekk ekkit á skjá ég kallaði ekkit að fara ok Right, ég kalla ekki þetta fallið í A-form. Write result. Result. R. Svona. Prófa aftur. Einhverjar tölur. Og það skrifast út 53953. Það það sem ég sló inn. Þannig ég veit að þessi föll eru í lagi. En ekki. Það lesin og það skrif út. Ok. Hvað getum við gert næst? Ef við horfum á lýsinguna hérna. Já, náði þetta integergildi hér sem þetta leitargildi. Við getum kallað þetta svo sem hvað sem en já, og þá spurningin reyndar. Hverju á þetta falla skila? Þá skila gildinu sem við erum að fara að byrja notandan og við erum að vinna hérna með heiltölur þannig að það svo sem ekki óeðlilegt að þetta skýli með heiltölu látum þetta fatt skýla integer hvernig með þetta bara get search eða get jú, search value tekur þetta eitthvað inn nei að þarf ekki vegna þess að þetta á bara skýla einu gildi hérna Þannig að ef við gerum hér afrita, maður fljótastur að því ekki, svona get search value og hvað á ég að gera hér? Já, það var kannski að ég leta Já, ég þarf að geyma þetta int hérna value segjum bara og ég gæti sko gert ég ætla að lesa inn þetta value svona ekki
En það vantar þáttu prompt í þetta. Þetta orðið þáttu mikið af atrunum sem ég farin að slá inn og ég ekkert að hjálpa notandanum. Þannig að hér væri, og við þyrftum að gera það fyrir fylkið líka. Þannig að var ekki eðlilegt að vera hérna með eitthvað svona share out, input a search value, eitthvað svona, og látum að, og svo lesum við það inn, og hvað þarf ég að gera í lokin? Returna. Returna þessu gildi sem ég að lesa inn. Skila gildinu. Fyrst að við erum komið prompt hér, þá ekki eðlilegt að við erum með prompt hérna líka. Og þá segjum við input, eins og vorum að áðan, input max numbers, það ekki? Samanlega? Mm-hmm. Já. Við gætum náttúrulega, ok, eðlilegt, stigvæstandi þróun, gerum build, jú, þetta buildar. Ég gæti prófað að hérna keyra þetta núna, ég mun ekki sjá mikla breytingu er það, nema þetta með promptin og aftur gleymi að hvað? Hvað það fallið það ekki? Get input, write result, það ég vil hafa það hér á milli, já. Get, hvað kallar ég þetta? Search value, hérna, svona. Og það þarf ég að fá inn int value þess að það þarf ég að fá tilbaka en ég fæ einhverja niðurstöðu úr þessu fallakalli sem fer inn í þessa breytur ekki. Og hérna sjáum við munin ekki, hér ég að kalla fall sem að skilar void þess að tekið ekki við niðurstöðunni hér ég að kalla á fall sem skilar int samkvæmt yfirlýsingu þess að tekið við niðurstöðunni og hérna ég að kalla á fall sem hæ Akkur þarf það að vera á milli? Já, vegna þessi lokin, sko, ég vil raunlega gera þetta síðast. Þegar ég búin að fjallæja, sko, úr fylkinu og skipta stökunum, þá vil ég skrifa út í skrifa niðurstöðuna að lokum. Sko, núna ég ekkert að nota þetta gildi hérna, þetta valjú. Það? Hvað gerist núna? Input 5 numbers, 1, 2, 3, 4 og 5. Þýtti ég ekki aftur. Get input, get search value kannski þýtti ég ekki 1, 2, 3, 4 og 5 hvaðan kemur það? Input og search value bara 3 þannig að skjóðstu 1, 2, 3, 4 og 5 þannig að ég ekkert byrjar að nota þetta search value en það samt mikilvægt sjá því að þegar maður að þróa þetta svona að þróa þetta svona stíðu vaksandi smá saman sjá hvort að hlutinni séu ekki að virka hjá menni aðeins að í staðis að sko byrja þess að skrifa allan kóðan í heildsinn í upphæði, vegna þess að þá verður oft erfiðara að átta sig á hvar villan liggur, það ekki? Nú veit ég á þessum tíðanpunkti get input virkar og get search value já, veit ekki alveg hvort það virkar vegna þess að ég skrifaði ekki út gildið sem ég fekk tilbaka en write result virkar ok, hvað var meira? The program must search if the value WAF exists in the array Nú, þetta hljómar eins og eitthvað leitarfall, eða ekki? Og spurningin hverju á þetta skila? Trú að fólks verið eitt möguleiki, myndi segja bara, það fannst eða fannst ekki. Hins vegar... Já. Vegna, sko, það nefnilega mikilvægt að fá mig ég fá að vita hvar þetta stak sem ég að fara að leita að ef það finnst á annað borð þá þarf ég að vita hvar finnst það í fylkinu þannig að ég þarf síðan að fara að fjallæja það einn möguleiki væri trú og fólse þá ég ekki alveg með nægjara upplýsingar hvar stakið þannig að það ágætisleiði þessu að segja þetta á að skila integer og við köllum þetta bara search for value Þetta nefnir get search value og search for value. Já, allt í lagi. Ég ætla að leita að þessu gildi sem ég kalla value hérna, er það ekki? Ég sendi eitthvað gildin sem á að leita að og ég skila tilbaka int en hvað vantar mig í viðbót? Mér vantar fylkið. Þannig að ég ætla að senda þetta fylkin og síðan það gildi sem ég að fara að leita að. Þetta skila mér síðan, hvar fannst það ef það fannst ekki? Og þá kemur þetta spurningin hvað ég að gera ef hvað sagði ég?
hvar fannst það ef að það þarna en hvað gerum við ef það fannst ekki það spurningin og gætum við skila til dæmis bara mínustölu gætum skrifa sko við gætum gert svona const int not found saman sem mínus 1 og skila til, þá not found tilbaka prófum það ok, get nei, hérna search for value setjum það hérna neðst þetta svona og hvað, við að leita að stakinu value í fylkinu A hvernig fyrir við að því forlykja enn og aftur sko, forlykja ekki ekki þess vegna bara afritað þetta hingað hleyp frá einum upp í max og hvað hef hérna blokk já, if a af I, sem sagt, ef íta stakið í fylkinu sama sem hvað? Ekki sama sem search, sama sem value, það að segja sama sem þetta gildi. Þetta nafni á fallinu sjálfu, þetta nafni á leppnum sem kemur inn. Ef að þetta það sama, þá hvað? Þá return í, ég ætla nefnilega að skila sko hvar í fylkinu þetta gildi ég hef áhuga á þessu númeri hérna 0, 1, 2 og svo framvegis þetta í 0. Stakinu, þetta í 1. Stakinu þetta í öðru stakinu þannig ég ætla að skila bara í-inu þá og ef ég gerir return þá hætti forleikjan sjálfkrafa þetta ekki þá hætti ég hreinlega bara í fallinu og skilast tilbaka En hvað ef að þetta keiri til enda án þess að returnið keirist? Já, hvar vil ég gera return not found? Ha. Fyrir aftan forlúpuna. Ég gæti gert það hérna það ekki. Ef að ég á annað borð kemst hingað, þá þýðir það að þetta hér varð aldrei trú. Og þá veit ég að þetta þetta gildi sér og leita að fannst ekki. Það ekki? Og mínus 1 oftast notað sem svona það oft, já, vegna þess að sko, mínus 1 svona fyrsta stakið sem að sko í negatífa stakið, í negatífi vísirinn, af því að það ekki hægt að vísa negatíft í fylki. Byrði nú einn, not found, hvað kallaði þetta? Já, ég kallaði þetta not found, ok. Það sátt við þetta? Þetta hægja sér rétt. Unused variable value. Það hér uppi? Nei, byrði nú einn. Hvað að þessu? Já, unused variable. Hér. Sjáu, þetta warning sem ég fæ. Þetta ekki, sko, ég hefði ekki þetta keist forutu, þetta bara warning. Það bara aðvara með að ég að taka vissulega móti hérna einhverju gildi sem ég seti inn í breytu. ég ekki að nota það. Og það ágæð, þannig að ég ekki búin að kalla á þetta fall okkar. Sem heitir search, já, ég það núna hérna, int, hvað ég að kalla þetta? Ég ætla að kalla þetta index sem ég fæ tilbaka. Þetta search for value ég sendi inn fylki okkar sem heitir r og ég sendi inn hvað? Value það það sem ég ætla að leita þá fæ ég tilbaka index núna erum við búin að bæta semst við einu falli og þá væri tímapunktur að segja heyrðu, þetta stigvæsandi þróun ég þarf að vita virkar örugglega þetta search for value hérna Þannig að bara til að testa, þá gæti ég skellt inn einni sjáttsetningu hérna sem segir eitthvað svona value found in index og svo index, svona, það ekki? Bara til að athuga virkar þetta search fall mitt?
vill prófa að keyra þetta. 5 numbers, 5, 4, 3, 2 og 1. Input og search value, ég ætla að leita að gildinu um hvað? 3, sem ætti að finnast í indexnúmer hvað? 2, munið það 0. Þetta 0 indexin, þetta fyrsti og þetta annar. Þetta ætti að finnast í indexnúmer 2. Glemdi ég að bylta. Já, hvað gerði ég? 5, 4, 3, 2 og 1. Og ég sagði 3 value fountain index 2 sjáðu þarna kom 25 að hverju gerði ekki endline hérna gerði ekki endline hér svona hér 5, 4, 3, 2 og 1 og það var 3 value fountain index 2 og það skrifast út 5, 4, 3, 2, 1 Nú ég búin að athuga það að þetta virkar ef það finnst. Spurningin hvað ef að það sé að leita finnst ekki. Virkar það líka? Eða þurfum að prófa það. 5, 4, 3, 2 og 1 og ég ætla að leita tölunni 10. Value fountain index er mínus 1 núna. Passar, það fannst ekki sér samt. Það ekki? Ok. Nú, hvað vantar þá? Hvað segir lýsingin? The programmer searches the value v exists in the array and must remove the first occurrence of v shifting each following element left and adding a zero at the end. Þetta eiginlega erfiðasti hlutin, ekki? Ég þarf eitthvað fall sem getur gert þetta. Hvað væri eðlilegt að kalla svona fall? Þetta í fyrsta lagi þetta void, það ekki? Þetta á ekki að skila neinu. Þetta á bara að taka inn fylkið og hvað? Já, breyta því. Já, eyða einu stakki og skipta. Þannig að sko ég þarf að fá, segja mig hvað þetta bara remove remove value at index ég ætla eitthvað, hvað heita hvað sem ég þarf fylkið, eða ekki og ég þarf hvað? Indexin sem ég var að reikna út sem ég var að hérna sem að þetta fall search for value skila mér þannig að ég ætla að kalla þetta remove value at index setu það hérna neðst og þá kemur spurningin hvað í ósköpunum á ég að gera hér ég kom með fylkið inn og ég kom með indexin semst vísin á því staki sem ég ætla að fjallæja. Getur ekki gert orringi sem byrjar á index og lætur a, e verða að a, e plus e. Forleikjum sem byrjar á index, þá var þetta að segja e sama sem index. Ok. Hversu langt á ég að hlaupa? Minna en max. Max. Og í sérkur skrifi hækka ég, ok. Þetta hljómar ágætlega nema, hvað gæti komið upp? Ef index mínus 1, þá er það yfirleikju í meininu. Ef index mínus 1, þá mun samt sem áður fara í forleikjun, er það ekki? Verði ekki hafa sér tilfelli hérna? If index er sama sem hvað? Ha? Já, eða bara not found. Það ekki? Því að það það sem gerist ef að þetta finnst ekki. Ef þetta not found, þá hvað? Return. Return, bara. Munið í voidföllum getur man bara returnað og þá hættir fallið keislu og þá hefur ekkert gerst með fylgi okkar. Þá lítur það bara eins og leit út þegar það kom inn. Þannig að þetta hljómar eðlilega. Það að fara inn í þessa funksjón ég er ekki að gera neitt já, hinn möguleikin væri vissulega að taka þessa settingu hér og seta hana hérna þar að segja, hér erum við með remove value at index at index sendum þetta, sendum indexin inn og þú ert að segja að það sé kannski eðlilega að það sé hér Og þetta eru þetta svona sem
smengsatriði, en mér líst reyndar ágætlega á þetta. Þá segjum við það ekki saman sem not found er ekki, að þá gerum við þetta. Þetta alveg skýrt fyrir þann sem að les kóða núna, að ef að indestin ekki not found, þá viljum við remove, annars köllum við genið svona fallið. Þannig að þetta, mér líst ágætlega á þetta, gerum við þetta bara svona, en þetta sjálfur sér smengsatriði. Þá þarf ég ekki þetta hér, ok. Og býttu, hvað sagður á þann? Bara að keira í gegnum þessa lykju og segja þá þarna A, I, jafnur A, I plus 1 A, I er sama sem A af I plus 1 Því nú við Það ekki hægt Ef við annars horfum á myndin okkar hérna Sko, tökum þetta dæmi hér Við tökum þessa tíu, lesum þessa tíu hérna, gildin. Við sláum síðan sex og það þá index númer hvað? Númer eitt. Þetta indexin eitt sem mun finnast. Þá erum við að hlaupa frá einum upp í max mínus einn eila og segja hér í fyrstu umferð af einn sama sem a af tveir. Sem sagt, af 1 sem þessi hér fær gildi sem af 2 þetta hugmyndin þannig að 7an komi hér þetta hljómar rétt aðferðin svo í næstu umferð þá verður a af 2 sama sem a af 3 það að segja þetta gildi sem núna hér verður þetta hérna þá fá ég þristin hérna já, þetta hljómar rétt eina sem að maður þarf að sem ég að hugsa núna hérna hvað gerist í lokin? Eftir fórleikin andri gera A max eftir nú þú bara búin að taka eina tölu ok, A af max sama sem 0 max mínus 1 þetta dæmi gerð það ekki vill að sambandi við fylki ég má ekki vísa út fyrir A max af 10 En ég að byrja í 0 það ekki. Þannig að þetta verður að vera af 9 í okkar dæmi. Þannig að a max mínus 1 saman sem 0. Það eitt sem þeim að sem ég að hugsa hér. Þessi fórleikja alveg rétt? Út að leggja til hérna. Af hverju? Já. Sem sagt, ef ég með það svona, þá hugsum hvað gerist alveg í lok lykkjunar í síðasta skrefinu. Þá mun standa hér þegar I orðið, hvað, þegar I orðið max mínus 1, þá stendur hérna A max mínus 1 sama sem A af max mínus 1 plus 1 sem A af max. Þá ég farin að vísa út fyrir. Jú, en þá ég aðeins farin að sko, treysta á það ég fá ekki hreinlega bara einhverja svona eitthvað krass. Þannig að það eiginlega bara eðlilegra að segja. Ég ætla að fara upp að næstsíðasta stakinu og sko, sem sagt, hérna að A af næstsíðasta verður A af síðasta. Og svo breyti ég síðasta. Þannig að þú farið tvær tölur svo Já, það bara vandamálið ekki sett þannig fram. Það bara sagt, sko, remove the first occurrence ekki, þá bara að fjarlægja fyrsta ok, þetta gerir svona já, remove value at index þetta void, þannig að við erum ekki að skila neinu sjá því við erum að taka inn fylki hérna A og við erum að breyta því við erum að breyta fylkinu Það það sem við áttum að gera og breytingin á að komast í skila þegar við köllum á hérna remove value at index. Við sendum inn þetta fylki R, því breytt, þannig að R hefur vonandi breyst þegar við komum tilbaka og svo skrifum við það út og sjáum hvort það hefur raunverulega breyst. Það ekki? Prófa þetta. Það einn veit eftir. Já. Þannig að þú núna klokkar að þannig að það segja Ekki vilja. Ja, við sjáum það. Ég ekki samfæður. Það getur verið vilja. Já, 5 numbers, allt í lagi.
5, 4, 3, 2, 1 input a search value, já, þristurinn, já value found in index 2 og svo skrifast þú 5, 4, 2, 1, 0 var það ekki? Það rétt cool mjög cool cool sko, first try, sjáðu þetta first try gott eitt í viðbót til að enda þetta Ég sagði áðan, þetta fall hérna remove value at index, það skrifar, það hérna breytir falli, breytir fylkinu. En sjáu, við erum með eitt fall hérna, til dæmis þetta, sem að tekur inn fylkið, en ekkert að breyta því, það bara skrif út upplýsingarnar. Þá gætum við nýtt okkur þetta sem vorum að tala um áðan, að þetta ætti einmitt að vera konst. Þetta konstant viðfang sem kemur inn, sem þýðir það, Ég held ég verið að setja konst hérna líka þá. Hvar það? Hér. Hvað mun þýðandinn segja núna? Já, það sjálf sér engi breyting það. Nei, ég bara lýsa því yfir að þetta write results megi ekki breyta fylkinu A. Ef við prófum það, segi hérna, A af max er sama sem, ekki af max, A af max sem mínus 1, sama sem 5. Þetta bara prófa þetta. Hvað gerir þýðandinn núna? Assignment of read-only location Hjófið. Hann stoppa mig af ég get ekki þýtt þetta forrit þannig þetta mjög gott þegar þeir eru að skrifa svona föll hugsiði þetta, þarf þetta falla að breyta þarna, fylkinu ef ekki hafið það sem konst vegna þess að þá kemur þýðandinni veg fyrir þið gerir það óvart ok takk fyrir í dag Já, þetta fyrir inn.